Horas madihita amanginang tauji muse mangida aka masukan-masukan tu jamita di pertanyaan imana gabe epistel dihita tu hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 turpuk epistel dihita las jamita pertanyaan di pertanyaan ta ima sian 2 Timoteus bindu sada ayat sada sahat rodia 14 2 Timoteus bindu sada ayat sada sahat rodi ayat 14. Jadi turpuki nunga tajaha jala adongma nagabe masukan siak kami naboi mungkin pamorahok kita di akajamita pertanyaan nana yang sipasahatota. Nah berjulu huidahami amanginang di pakobasiota si saunari terutama aka sesama pelayan parhalado nunga jarang dapat tita songon apostol Paulus na menyemangati pakobasion ni si Timoteus, membesarkan hati si Timoteus untuk terus melayani dalam semangat bertumbuh dan bertumbuh dalam pelayanannya. Anggohita si patah taida di hita akapar halado dan adong semangat si songonon saling mendukung untuk pertumbuhan pelayanan. Malah terkadang boido saling menjatuhkan. Boido terkadang dang lomo rohani sahalak marnida donganna molo atar malo donganna molo atar denggat pakobasionna. Jadi sitiruotta do na binain ni apostol Paulus maradopon ianak konna dalam tanda kutip ianak kon rohani partondion ima si Timoteus menyemangati ibana mangalihun gugu di ibana nama kobasi ruas ni tuhatta na pinasahat tu ibana. Perlu ingototai membesarkan hati orang lain, menyemangati dakolan di parhalado di ruas ni huria pe ngamol nuaing dapot akasi songonon semangat bersama untuk melayani, mendorong, mendukung akadongan narupani naringgas margareja, naringgas tu pertanyaan. Malah taida kadang mulu ringgas sasahalak, mulu bertumbuh secara rohani, mulu adong naburju si pata mangihuton ulaon ni parhuriaon pertanyaan akana asing. Oh lulu dihatai pasitua-situahon ninna sei idok muse pabadia-badiahon. Na perjolo siat turpuk tahun si tiruot tabak semangat ni apostol Paulus menyemangati pelayan yang lain. Semangat ni apostol Paulus mendorong si Timoteus bertumbuh di dalam iman, dewasa di dalam iman dan pelayanan. Di tahun kesehatian ope iko saroha dohita saling menopang, mendukung dalam pelayanan. Dakolat situa ruas ni huria pe iko songonido saling mendukung ketika seseorang akan bertumbuh dalam pemahaman yang benar tentang firman Tuhan, terlibat dalam pelayanan. Nah padua hom nusesian turpuk epistel tahun jamita pertanyaanon ida utama sudedo hita di jo jalat tu sudedo di hita di lehot tondi hagogoon laho makobasi de bata laho pasahaton barita nauli tuhita saluhut nado di basa-basahon tondi hagogoon tondi haholongon tondi pangarajon diri dada tondi hatahuton tuhita saluhutna asa sudehita lamatoras liha porsiau tu de bata jala sudehita marnida asini rohani de bata na manoktong maradopok kita
Unang atong tubuh dipikirat tak hola nau mana tu surgo halakan dak pola daun sude do hita ikon lama toras di bagasan hapor siaun sude hita mar hapor siaun tu de bata sude hita rap dohot mar barita nauli alatu hita salhutna do di pasahat asini rohani de bata songon topik ni minggu ta dan merpat cohotan asini rohani Tuhani alani i hita pedak kiamat cohot alani hita pe ikon tetap bersemangat dalam pelayanan pemberitaan kabar baik. Jadi unang adong musia siak kita mandok nasida mak namar berita nauli audak pola sudedo hita ikon marbarita nauli adong namar jamita adong marhite parange di ngolu siganu pari di dia pehita maringanan marhite ulau taganu jala ikon di bagasan pos ni roha dohita didongani jala dipargugui de bata dohita ima huidahami aka pemikiran-pemikiran nami taringot tu jamita pertangyanganon.